Djŏ drei bhiăn kơ dih hŏ, wăt drei bruă anei, bruă dih hĭn lĕ, tui êlan djŏ kơ drei anei, phong tục tập quán drei si. Ƀiădah anei hĭn lĕ, dih anei, ênuk anei mdê mơh, ênuk mdê, mdê mơh. Si kơ pia mdê. Tơdah djŏ klei đưm anei kăn djŏ, ƀiădah mkra anei bi kôl anei djŏ thiăm klei đưm, klei phŭn dô si. Ƀiădah ênuk anei, anei jing đa nao êlâo, đa dôk dê. Djŏ lah, anei ñu ka djŏ. Anei jing ƀiădah tơdah mâo djŏ, anei drei lŏ dơ̆ng ruĕ mơh jing drei lŏ dơ̆ng ruĕ. Drei lŏ dơ̆ng bi djŏ. Drei lŏ dơ̆ng bi djŏ, djŏ lah. Anei kơ, anei hĭn snei. Ƀơ kâo čiăng ƀuh drei kơ yŭ ih jing ih. Kâo mâo mơh ti anăn dŏ ih čiăng hriê ƀuh anei, dŏ mta ih čiăng hriê anăn. Tui anăn yơh, kâo kăn ƀuh lu hiu tai leh. Drei nao pral, mâo drŏ, anăn kâo gơ̆, kơ pia gơ̆ drei ƀuh leh. Kâo trả lời leh snei. Kâo leh nao pia msĕ si bi wa kâo mduôn ti kơ drei yŭ ih. Anăn kâo trả lời leh snei. Mâo klei kah, mâo klei kăn ôh, mâo klei pŭk sao nam neh, đa lăn dơ̆ng tơ̆ng krŏng rŏk se man ih. Đa mŭt lač anăn, mŭt lač anăn. Lŭk mgao tlao mbeh, lăk hia kơ hêñ, dơ̆ng, tian snăn. Mâo ôh yơh, tŏ mâo ôh. Anei kul drei, kul lač anăn, đeh anei bŏ, mơ̆ng prŏng kơ čăt kơ mbah. Anei lĕ dôk ung kơ dua mô̆ hă anei. Anăn anei hĭn čiăng kâo hriê, kâo hriê anei, kâo hưn dah hriê. Mơ̆ng drei kâo bŏ mơ̆ng prŏng kơ čăt kơ mbah anei. Krah leh ñu čiăng kơ mnuih hriê roh. Kâo ur ur kơ ngih prŏng. Leh anei kâo hriê. Kăn lei nao pia hriê nao leh tă nua pla đi, pŭk sao nam neh. Ti ruă čuă rơ̆ng dơ̆ng kâo sem mâo ôh. Čiăng kơ mnuih hriê roh kâo ur ur ngih prŏng yơh. Čiăng klei gŭm gŭm nao pia. Diñu anei. Điêt anei, amĭ ama ih. Ama pia rông ba, amĭ rông ba. Bơ ñu bŏ mơ̆ng prŏng kơ leh, ñu čiăng leh mnuih. Kơ nao pia ur jar đen. Anei anăn drei lŏ bi mdê klei blŭ leh čiăng mnuih hriê roh. Đưm dih. Nao djă čông ih. Nao hlŏng kyâo mrơ̆ng sơ̆ng ai nao pia čoh bruă ngă ama kơ mô̆ anak. Dŏ anei, dŏ hriê anei. Snăn. Gơ̆ mơak mơh, dah snăn gơ̆ djŏ djă. Anei tơdah kơ klă ih sĕ ih blŭ. Ih tơ mĕ kông anei tơ mâo. Dah mă ih lač ih čiăng mâo ih klei, tơdah kông ih tơ mĕ kông ih, kông ih mă, tơdah kông leh čiăng kơ pô rông, ya rơkoh kur ih mă. Kông ih, kông, kông, kông. Kông tơ anei. Kông, kông, klei khăp čiăng. Prăk gơ̆, ya leh kông, prăk gơ̆. Ya, drei blŭ snăn ya. Gơ̆ jing tơdah ih brei prăk tơ kâo kăn gôp leh mơh blŭ. Mâo gôp ôh. Kyuadah drei mâo leh klei bhiăn dơ̆ng sŭm đô dih. Kyuadah dŏ anei, dŏ anei. Dŏ anei msĕ si arăng pia bằng chứng, yang, đe leh čiăng, gê, djă kông, Brei hă leh. Ƀuh lah, čiăng leh lah, nao ƀuôn kmue. Čăk mnuih dê yơh, mŏk mnuih dê kơ, anăn, sang prŏng kơ, čăk mpah. Jar, jar leh hĭn leh, prăk leh yơh, mei dê, nao čiăng mŏk leh, nao dŏ leh, dŏ ih ôh, anăn hŏ. Anăn leh kông sa boh kơ dŭm, ih lông mŭh lăng, mơ̆ng dê ih. Si ngă ñu kơ rŏ kơ ruôm, thâo mơ̆n dih, mbrei dôk lăn dơ̆ng, tơ̆ng prŏng rŏng seh man, kâo khăp yơh, kâo čiăng yơh. Kơ mơ̆ng dê ñu, ƀiădah anei thâo kơ, kâo dê thâo, kâo mlŏ čiăng kơ mô̆ ôh yơh, thâo snăn wĕ. Bi mlŏ dê kâo kơ, djă lu, kâo kơ, anei hĭn kâo kơ mô̆ snăn. Ka kâo brei kâo ôh, anei kâo mô̆ mơ̆ng dê kâo lŏ. Kơ ñu čiăng. Leh anăn ñu. Mlŏ dê leh anei mčŏ drei, kơ mčŏ pô hlô mnơ̆ng ñu mlač, ñu trô pô mkăn si tŏ djŏ ih. Không. Ih dŭm kông ih čiăng kơ ung ih dih. Mei čiăng kơ ung, mei mŭt anăn ñu. Bơ mei kơ biă wa khua mduôn mei kơ ka thâo klei. Anăn kơ. Anei snei mơh anei hŏ. Lŏ tơ kâo brei kông kơ diñu anei snei mơh anei mŭt anei. Hai. Hai. Tui ya. Tui ya, tui anei. Kâo mŭt ôh, mei ôh ih dê. Bi anei lŏ kâo klei khăp čiăng drei, nao rŏ pia si dia kâo tlam lam drei, ôh ih dê, ôh ih wa. Klei tuôn đah bi mă ôh. Ôh, kâo mơ̆ng prŏng kơ čĕ čĕ mba tuah mă ung yơh. Anei ôh čiăng kơ ung yơh anei, klă klei mơh ih. Dao čiăng mă kông, hăng kơ kông kâo brei kơ, brei arăng hĭ duah yơh. Brei anei kơ ôh khăp, klei anăn ñu. Nan hăng anei. Hăng kơ. Bi anei anei snei, mei ôh. Nă. Kâo mâo mâo ŏng, ŏng pô ƀă kniêng, čiêng rông, gông, ƀiă, bŏ, êmŏng, prŏng, huê, čăt čem, pă. Brei anei nao ung, anak ŏng brei duah, čiăng kơ ung. Ŏng duah brei ung kơ ñu. Brei anei nao ñu čiăng kơ anăn, ŏng khăp mơh kơ, ŏng čiăng mơh hĕ. Mbloh dih anăn ñu čiăng kơ anăn, bơ ŏng lĕ mơ̆ čiăng ôh thâo snăn bơ, kâo ka jhŏng brei, kâo kơ arăng ôh kơ. Čiăng yơh ih. Bơ jih jang drei đa ƀuôn drei đa, drei ti hĭn drei ti ƀuôn drei ih. Mbloh dih tơdah lĕ ñu hlei pô mơ̆ čiăng ih, drei gŭ ta kơ hŏ. Drei ka anăn lĕ. Kâo kâo mkhăp kơ ñu. Ngă ră pia mlih mkroh mlih mkrat ya dôk ƀuôn drei kâo mjing kơ dih lŏ lač dih kơ arăng mlih ngai. Mông anei lĕ sĭt lĕ jăk ƀuôn khăp lĕ drei khăp ti ƀuôn drei ih. Lŏ yơr kông tŭ kâo kơ jăk kông snei. Jih snei wa ñu. Jih klei anăn kơ pia anăn jih boh jih klei. Piu mthưr leh yơh găp ênuê jih pul săm amĭ ñu, hlŏng kơ ama ñu. Leh hlŏng kơ amĭ wa, hlŏng kơ amuôn adei, hlŏng kơ ayŏng adei ñu mơh. Anăn hŏ pia nao rŭ jŭ rĕč, rĕč sa lan mơh. Kăn mâo klei dih dih nah leh mơh. Tơ anei yơh. Čiăng kơ mnuih lĕ roh kâo ur klă klei yơh, anei kông sa boh kâo brei ŏng. Mơh leh ñu, hŏ ñu, sĕ guah tlam mlan hue, nao ră pia ñu tlôn leh, nao bi kơ dŭm tah, ñai leh, hŏ ñu dih leh, mông anei kâo, mông dih mbrei kâo čiăng, anei kâo mlŏ khăp ôh yơh, kâo snăn wĕ. Anei snei, klei blŭ anei, sĭt ñu djŏ leh hă, ih, anei brei kông, čiăng kơ roh kâo ƀuôn, tiă. Bi kâo lŏ tơ klei blŭ anei kâo ka thâo mơ̆ng anei kâo. Bơ kâo anei kna ră pia anăn. Sĕ si ră pia nao pưk ma anei. Ih, sĕ ră pia jơ̆ng djŏ ih ba dŏ djŏ ih mŭ, ih brei kông wă, mtil wă ƀông, kông wă ba lon, kơ kông mŭn anei. Til ung. Dŏ anei kơ găn yơh. Tơdah ih mâo brei, kâo mâo mâo mŭ ôh ti. Brei găn ñu snăn leh. Brei dua tŭ. Brei tŭ đi sang. Kao ƀuôn, kao, kao dŏn, kao. Leh anei kơ ñu. Dŏ anei nă, kơ leh kơ. Dŏ anei, dŏ anei lŏ, dŏ anei lŏ til wă ung, kông wă mbah, dŏ mbah kơ mbah kơ mă. Tơ dŏ anei jing muh anei, muh brei ung kơ ñu anei, ñu mâo klei pah mưn kơ mâo ung anăn, snăn. Klei kăm ñu anăn. Ñu nao leh anăn lŏ. Anei ñu mâo ung. Kơ nao tơ ñu mâo, hă? Mâo mơh anôk anăn. Tŭ nao lač anăn hlang win pin ƀut wĕ, til wă kang, prăng bah, ngăn pah muh. Dê ôh, dŏ anăn tuč. Dê ôh, dê ôh, dê ôh, dê ôh, dê ôh, dŏ anei, dê ôh. Dê ôh, dê ôh, dê ôh, dê ôh. Drei nao tĭng, tĭng, tĭng. Dê ôh. Mâo ñu lač leh, si lač, ñu lač. Wă lač drei sur wa ngă sang. Tơl bloh rŏng ñu mă kăp, drei dôk ñu kăp đôi. Kâo čoh, kâo dưi lač. Kâo, kâo, kâo. Dlăng dŭm mâo čem rai kăn dưi leh. Kâo dlăng tlei mâo mnuih, kâo tlei. Dlăng dlăng ang, kâo leh ñu, dlăng ang. Ang, kâo leh. Ya, dlăng dlăng sudah. Dlăng dlăng, dlăng kâo, kâo dlăng sudah mâo tlei. Dlăng dlăng leh. Rŏng lŏ khăp, năp năp, lŏ khăp, lŏ lu, se lăn dih, mruih, mruih, tlôn, dôk lăn dơ̆ng, dơ̆ng prŏng. Gấp đôi, kâo dôk, kâo, kâo. Kơ, tơdah tơdah kơ sĭt mă. Čăk ih kâo tơdah. Čăk ih ngă lŏ kâo kơ dua. Tơdah soh mŭt tơdah mă. Mày kơ chịu. Tơdah ih khăp tơdah. Dah lu, ih press triu, lu nă. Kơ, kâo gơ̆. Kơ jăl mâo mni, jăl kâo pur kơ. Sa bê kơ dô yông, gu, sa ƀuôn pur yông ngŏ, nao ră pia, anôk anei, nao lač anăn. Ka thâo si ngê mă ôh, hăn ka sang klă ôh, anôk lông sa Yuăn lač thử thách ôh, hăn thật hay không á, là chưa biết được. Đấy. Cái này thôi. Nao ră pia đầu tiên. Tơ lač anăn. Mày brei hĕ dua tuh hĕ čai. Dia mas, dia mas. Dê anei leh nao ră pia lu. Til wă kang prăng bah, ngăn pah mô, bhiăn kơ anăn mô. Klei bhiăn đầu tiên kơ. Leh ƀơ anei dôk mơh kơ leh anôk. Kơ, atŏk anei kâo anei ih brei dŏ anei kơ kâo thâo mơ̆ng mơ̆ng dei kâo ƀơ̆ng mơ̆ng ƀơ̆ng hŏk. Kâo nao yơh anei, kâo nao yơh. Kâo nao yơh anei, mơ̆ng mơ̆ng. Brei, brei mă tuh kơ ñu wă jăl leh an kâo. Thâo kăp anei. Mă tuh. Mă tuh, nao tăng. Djŏ, djŏ, nao kơ bhiăn sĭt lač, nao kơ bhiăn nao djŏ. Ăn djŏ, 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 kơ bhiăn anăn. Sĭt lač nao kơ bhiăn. Dua mboh dua mboh. Djŏ leh. Ih thâo leh, ih thâo leh dah. Anăn snei. Anăn lač anăn ƀuh leh, klei hlăp drei mâo nao ih. Klei hlăp anei jing sĭt. Sĭt mơh jing hlăp hăn. Ƀuh lač tơdah mâo klei snei sĭt thâo blŭ klei nao hriê hăn yơh. Klei bhiăn Đêga drei, phong tục tập quán Đêga lač anăn bhiăn mâo. Ƀuh lač anăn ang anei, anăn lač anăn djuê jrông, anăn dôk ih. Klei bhiăn til wah kan, tăng wah, anôk ngăn wah mâo. Ih, anăn lač anăn. Khă kơ diñu rŏng khăp năp nao, blŭ klei ư lač anăn mlâo tưn mơh, ăt drei miêt wa khua mduôn, bhiăn mâo klei bi klă. Hruê anei jing hruê nao, tức là nao tuč klei jing êmô ti kơ diñu. Lŏ mă êngan, lŏ mă êngan, hăn, mâo ñu tŭ, nao ŭn nah, ao nah, stin stang, lŏ đăm leh, snăn leh hŏ. Ƀuh lač anăn, nao lač anăn thâo mơh kơ kâo. Mâo nao rup yơh, klei hmư̆, nao rup yơh, si tik ngam ta, nua, bi găt yơh, bi klei yua, dŭm leh mâo ih. Hăn yơh anei, tŭ. Bi mâo hĕ bi klei. Anei, kâo nai nao, kâo nai anei. Kâo mâo anei, ču mơh jing, kâo leh, mâo jing. Kâo leh, tuan, sang yuôm ih. Sang yuôm ih. Mĕt hăn anei dưi, mâo dưi, ta lŏ dưi mơh anei, mbloh ƀai prŏng jan hŏ. Mâo prŏng anei mbloh. Gah mă sĭt leh mâo pô lông, yuôm mơh lah. Anei mâo anăn kơ mă leh, tơ ta leh. Anei snei mâo lah, anei, drei thâo leh, ta lŏ mâo ih leh, anei mâo leh miêt wa tăm dei, drei yap tăm dei anei, tăm dei anei. Anăn leh, arăng hriê pưk, hriê kơ sang, arăng čiăng kơ mnuih hriê jah rŏk kơ ur. Ƀiădah arăng dê arăng mŭt leh, mâo kơ anei kông spot kơ drei ta kơ, anăn mơ̆ng dei arăng lač anăn, ƀiădah djuê mơ̆ng djŏ. Kâo kăn thâo leh mơh ti wĭt djuê, hiưm thâo dih čar mơh kơ ƀuôn yă anei. Gơ̆ dê yŭn gơ̆ dê hŏ, leh ih čuai leh. Djŏ ƀuôn yă, soh leh mơh kơ anei. Ta kơ ñu leh ti kơ arăng, nan, ta leh ih tuah mei nan ƀuôn yă, ta nan yŭn nan mei hŏ. Kơ nan ƀuôn yă, kơ nan ñu. Leh mơh dŏ anei leh tơ̆ng tŭm leh dŏ anei. Kơ soh blŭ. Anei soh blŭ, ñu leh tui tuah ung kơ anei ung kơ leh, ƀuôn dei kơ leh, nan yŭn. Ƀơ ñu lač mơh kơ anei leh nan ƀuôn yă. Ih mă, ih brei kông kơ kâo kơ anei. Ih dơ̆ng mă klei blŭ anei. Hŏ, soh leh tŭm leh. Tơdah ih mă nan yŭn mă leh ƀă dih hŏ, mă. Anei snei, mơh anei. Tơdah mơh anei. Anei tăm dei, anei, čiăng kơ ih yơh. Ƀơ anei snei, ih ư mơh leh. Khăp mă. Khăp. Tơdah khăp tơ mâo ih dưm sa kông mơh, hăn kơ kâo gơ̆ thâo blŭ arăng. Brei sa kông mơh kơ thâo blŭ. Anei kông mâo čăk kơ mâo. Hă? Kông mâo hă? Kông mâo ti ta leh anei, mâo čăk kơ mâo yơh. Hĕ anăn kông thâo. Anei čăk. Djŏ djuê kơ anăn mơh. Tăm ngă ŏng kơ dê, ngă dê čĕ thôn, dŏng anei djŏ, snei dŏng kơ soh. Ba anei kông. Anei ngă si kơ thôn anei. Anei snei, anei kông, tĭng kơ ƀuôn dei kơ anei. Ư leh hŏ. Khăp ñu ư leh. Kơ anei tăm kông, anei dua boh kông tĭng anei. Anei kông tĭng ƀuôn dei tĭng kơ. Tăm kông leh anei. Anei dê leh anei lăm čim lăm kăn anei, anei. Anei. Bi ŏng dê ŏng klă klei leh, ŏng mŭt hŏng anei. Klă klei. Bi kâo leh, anei arăng pia ƀuh čim lŏm ñă, kăn lŏm ñă, leh klă bi nik mơh, bi ung leh čiăng yơh, bi mŭt thâo leh dơ̆ng ka brei kông. Kâo kăn ngă kông anei mơh. Kơ kăn ăt tui leh sa ŏng, ŏng dê en, kâo leh thâo. Mơh leh tui leh, klei ung mơh. Ăt tui leh sa ŏng. Anei mơh anei. Bi anei leh, ung dê, khăm ung leh yơh. Ung leh čiăng. Anei leh čiăng, ung anei, anei, sting stang roh năm leh, leh mrâo năm. Tăm mâo klei êman. Mơ̆ng anei kơ anăp, ŏng anei nao rơpiam si čiăng kơ ung, rĕ roh kơ ung, ung roh. Ƀiădah anei dŭ leh kông kơ wa. Dah klă klei ŏng čiăng. Anei kông sĭt yơh anei, mơ̆ng knuê kông muh. Leh wơr sang knuê kông muh, kông mưn. Hăn gơ̆. Bi anei leh kông ŏng klă klei ŏng čiăng kơ ung yơh anei. Mbloh dê ŏng čiăng mnuih pă mnuih êma dua tlâo, dua tlâo, kông kăn anei. Anei kâo mă kông anei kâo mŭt mơh ŏng klă. Anei mơ̆n. Bi kông anăn kông anei dŭm. Čiăng ung anei. Drei ƀuôn kơ sa jao ung anei. Mbloh dih leh, huĭdah leh čiăng anăn. Bi kông myŏng, bi klă ôh, klei čiăng kơ ung, mă kông krah, đa snei dih. Huĭ ôh lŏ ngă mơ̆ng anei anăp anăn. Mơ̆ng dih hŏ. Si čiăng ung, čiăng hŏ. Anei nao hŏ piam sa si. Ung anei leh mơ̆ng kơ. Leh anăn ƀĭt wa ñu ƀuh leh mơh, mă leh pô ñu mâo klei khăp kơ ŏng, ya ŏng dê mâo klei khăp kơ ñu. Snăn ŏng dŭm kơ ŏng hă ya. Leh. Anei, anăn, klei mtŭ ti sang, arăng ti dôk, leh pông sa păn, păn pă. Hăng kơ hăng pŭk tơ păn ti dôk, hŏ. Anei, ti brei mtŭ ti sang, arăng ti dôk. Mă spŭ, mă mtŭ ti sang, arăng ti dôk. Anăn bruă anei truh kơ pông sa păn, anăn pông sa păn păn pă, pă ti lui, pă ti mă, pă ti păn ti tinei, ti păn ti tinei. Anăn anei, anăn ti pưk kơ anei, anăn ti pưk anei, anăn ti pưk kơ anei, anei pưk anei leh anei. Bruă anei leh anei, anăn bruă leh anăn pưk kăn, ti pưk lŏ ti pưk. Anăn jadi, anăn anei tăm mtŭ ti sang, arăng ti dôk, dŭm, anei dŭm. Arăng prăk kơ a, dŭm. Mtŭ kông. Mtŭ kông, mtŭ kông, ya. Stuh. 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 Stuh, klei bhiăn. Mtŭ ti sang arăng ya. Mtŭ ti sang, prăk mă muh tuh ôk gah. Đưm anei, mtŭ ti ri, kông ti ri. Ñam ti. Sui, lŭm tŏ. Gĭt êa mơh, gĭt êa nao mơh tŏ. Tinei, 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 lŏ mâo klei lŭ tinei. Sa tơm muh kơ tơm dŭm, jing anei mtŭ ti sang arăng ti dôk anei hŏ. Ƀiădah anei leh mtŭ pông êa sâo pông sa păn păn pă, hŏng dŭm. Stuh mơh. Mtŭ sa, mtŭ pông sâo anei, bơ păn anei, păn hŏng djuê. Dŭm păn ti. Păn ti, djuê, djuê ti. Djuê ti, hŏng dŭm tinei, hŏng mă. Păn. Păn anei sa plah. Mă hai păn anei. Sa, sa, mă, mă păn anei. Ya, klei hlăp nô kơ ta lah ñu mnuih dôk mnuih ƀuôn, ta lah dôk mnuih ƀuôn prăng, dôk mnuih hua, dua, ñu dua, păn dua, ñu dua, dua, dôk mnuih hua, dôk prei. Kơ ta lah dôk mnuih ƀuôn, mnuih ƀuôn, ƀuôn. Pơprăk kơ drŏng păn lah stuh mơh. Dŭm anei, stuh. Bla kông. Mtŭ, mtŭ sâo. Mtŭ 50, kông 50 kơ leh. Anei kăp leh, anei dah mtŭ ti sang, prăk ti dôk. Ƀiădah anei ñu ƀuh anei. Leh leh, hŏ. Anei leh snei. Kâo lŏ nao, lŏ nao, lŏ nao pral, hŏ. Lŏ nao pral. Anăn anei hĭn tui tluôn tŏ anei ñu mâo leh, nŭm anei tơ anei, pral kăt ñu ƀăn mă ka lang, ka dlăng, hŏ, mlŏk ka dlăng, hŏ. Dlăng, ka dlăng, ya. Ka dlăng am mlŏk jŏ ƀăn leh, lu. Dlăng lak, ya, leh, hŏ. Anei, klei bi dôk kơ anei, kông klei bi dôk kơ anei, hŏ. Bơ ŏng, bơ kơ mă ŏng kăm ñă. Leh mơ̆ng anei, ŏng ñă, mă ŏng kăm ñă, mă anei. Ƀuôn djai, ƀuôn djai, kâo lŏ nao sblư̆, kâo lŏ nao sblư̆, kâo lŏ nao sblư̆. Mă lŏ mă, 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 mă. Tơdah snăn anăn kơ anei. Mă kơ mâo mă, kơ tĭng tĭng mâo. Lŏ mâo wĭt kơ tĭng mă. Lŏ mâo wĭt kơ. Lŏ wĭt tluôn. Lŏ wĭt tluôn. Kâo čiăng leh snei lŏ mâo, lŏ mâo mĭ mai anăn. Kâo čiăng leh snei. Tơdah čiăng lŏ dŏ anei mă klei bhiăn leh si thâo lŏ lač snăn leh. Lŏ mâo anei tơdah anei hă kơ bơ̆t anei mâo rơdê rơdôk anei tơdah mâo. Klei bhiăn tơdah prĕ kơ leh mâo. Mâo mâo mĭ leh, djŏ leh. Ăt djŏ mâo mâo mĭ kơ tơdah mâo mĭ tơdah mâo anei leh. Hă? Kâo mâo leh. Tơdah wĭt tluôn, jing djŏ wĭt tluôn, kâo čiăng leh anei leh, anei, mâo ngă tluôn, kâo mâo mĭ ñu, si ngă tŭ ư, jing leh. Ngă tluôn leh, anei, mâo, anei, tŭm ñu čŏk, tŭm ñu čŏk, ñu dôk, anei, dôk, anei, tŭ mă. Kâo mâo mĭ, djuê, anei, dih, hŏ. Kâo mâo sui, anei. Anei, kơ lŏ nao, kăn, anei, hŏ, tŭ, tŭ. Kơ wĭt snei, dih, čiăng. Tơdah ti tluôn. Yơh, jing tơdah snăn, kơ jăk mơh tơdah mâo hĭ lŏ. Bơ anei tơdah kâo mâo tĭng kơ mĭ, kơ jăk mơh tơdah ih čiăng snăn kâo nao. Lŏ wĭt. Lŏ wĭt tluôn. Lŏ wĭt tluôn anei, tơdah snăn. Tơdah hei, jing jăk mai dai găp djuê dih leh, tơdah kâo wĭt mâo ti tluôn anei hŏ. Tơdah kâo čiăng nao, kâo čiăng nao pral leh sblư̆ kơ dih. Anei snei. Anei čan anei jing anei, čan ôh mơh. Nan, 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 anei, jing anei, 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 tĭng kơ mô̆ ñu tui hlăm kmei kơ Yuăn lač mơh kơ diih, bi jing kơ blŭ anei kăn pral mơh, anăn kâo lač snăn msĕ si klei wơr bĭt. Kâo kơ pap mñai jih jang. Anăn anei hĭn anei, ƀơi anăn anei lĕ ñu khăp, ñu ư leh tơ Thúy, Thúy. Thúy, Thúy hă? Thúy. Tơ ƀuôn Thúy anei. Hă? Thái. Hă? Hă, hă, hă. Thâo tŏ ma ñu wĕ, kăn wĕ, kơ ti lŏ jing kơ. Tơ lač kơ thak, hak, hak, hak. Mơ̆ng dih ih jih jang găp djuê đa phung ƀơ̆ng djuê kơ jih anăn, anei ih brei mơh hĕ ƀơi anăn anei dôk, ƀuôn anei. Kâo êmuh diih lah. Ih, ih lah. Kâo êmuh diih, si ngă ih brei mơh hĕ, mơ̆ng anăn mâo brei hĕ, anăn ih mâo brei ih mtrŭn anăn ih dah, pŭ pă, pŭ ih dah leh. Hă? Si ngă tơ hluê dih. Gơ̆ hluê leh dih gơ̆ dua, gơ̆ bi dôk tơ̆ng mơ̆ng dih brei êmuh diih lah. Ya, dih lah tŭ anăn. Gơ̆ thâo leh dih gơ̆ jing êmuh dih suôt gơ̆, ih tơ dôk. Kơ tơ̆ng čang prŏng anei ya, anei. Gơ̆ čang prŏng anei. Ƀơ tơdah lač, hluê dih gơ̆. Hluê dih gơ̆ leh, anei kơ dôk leh. Anei tơdah hluê. Êmuh dih ư mă leh. Tơdah ư leh mă kâo anei anei. Tơdah amĭ anăn lah. Dia mă, dia mă, dia mă. Yo mă kâo mă păn hŏ, mă pha ih dôk snei. Păn ngă. Păn kâo. Mbă ih mă hĕ kâo lŏ mâo ôh lŏ. Gĭ dih leh tơdah mâo boh klei đăp ih ƀuh jing kâo drei tŭ ư mbĭt anei hŏ mơh. Tơdah ñu lui mô̆ mơh si ngă anăn tăm drei jih jang tŭ čư̆ ya. Blŭt ñu dôk klei drei ư leh mơh. Snăn. Anei leh anei, tŏ kơ drei mơh leh leh hŏ. Wĭt anei leh tơdah lŏ čiăng snăn anei. Ih dlăng wĕ păn anei lŏ, ti lŏ miêt wa, lŏ dlăng. Lu dlăng wĕ păn, ti lŏ păn dlăng. Čiăng bi nao hlŏng, tơdah ih lač snăn nao, snăn nao. Păn công ty dân tộc. Păn blŏk mâo mơh. Păn blŏk biă mă kơ lŏ nghiên cứu lŏ. Păn blŏk, păn blŏk ih. Păn blŏk, păn blŏk ih, mă kơ lŏ nghiên cứu. Lŏ cải tiến. Lŏ cải tiến rồi. Công ty rồi, ñuê leh, ruh ñuê. Ñuê. Ruh ñuê, cải tiến. Ñuê leh mơh. Ñuê leh, sĭt ñuê dih. Dih. Anei snei. Anei, ti kpŭng ñu sâo, anei, kông ti sang prăng ñu. Anei kông jao tơ amĭ ñu anei, hă, mă, hă. Mă, mă ti. Leh, leh, kriên hŏ. Leh, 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 anei. Bơ anei leh, drei nao tơ klei dôk, nao tơ klei dôk. Anei mơh, hă. Bơ anei thâo leh tơ klei tŭ ư đa kông sa păn păn pă, tĭng ti pô, tĭng ti sang, tĭng ti dôk, tĭng kông ti sâo, brei mâo leh, nŭm leh. Anăn anei pơthŭn ti dôk leh, klei bhiăn ti, drei dơ̆ng mơ̆ng phŭn dô dih, jŏk mčeh mâo leh mơh. Dơ̆ng thŭn mâo bi kčah, brei mâo ti dôk. Bơ anei anăn snei, bơ anei anăn mơ̆ng tei klei ti dôk anăn, tlâo thŭn. Si diih bi mĭn ya. Ih, tơ lŏ mâo klei mĭn. Knŏng kơ ñu kiên mâo ung mô̆ tlâo thŭn, kăn lŏ ngă leh. Ƀiădah leh, klei bhiăn êga. Tlâo thŭn, tlâo thŭn kơ anăn. Ƀiădah. Anăn klei đưm dih. Ƀiădah hĭn leh, anăn. Mă ƀuh tia klă kơ hĕ, ƀuh bi ala yang tam anăn, sa klei bhiăn. Anăn kâo lŏ mŭt anăn. Dŏ anei lĕ snei, mâo lŏ čih yap ôh. Ti dôk, mâo ară bi ala, dưi hă. Kơ ară anăn lĕ ñu đa đa anăn, đưm dih anăn, đa đa ti dôk, đa đa tơl mâo đeh hă kơ tơl mha. Kơ djŏ thŭn jing. Bơ drei ênuk anei lĕ tơdah drei ti dôk, djŏ snăn kăn lĕ, bơ bruă bơ mă, lĕ lŏ mă. Tơ thŭn bhang, kniă si, drei tơ mhuă. Ară anei dlăng tui si ih bi mĭn yơh. Hlăm 2 thŭn diih čiăng, hlăm 2 thŭn. Bơ dlăng ih lông lăng leh dŭm diih brei, hlăm 2 thŭn ti dôk diih yơh. Tơ diih ti dôk, tơm dôk tơ em dôk hŏng ai mei čiăng mei kơ lŏ lač kơ. Mei kơ lŏ lač. Tơ kơ lŏ guôn hŏng ană ƀă, tơ lŏ lač tơ anăp yơh. Gơ̆ ih thâo leh mơh ih lač tơ tlâo tơ jing dua. Bruă ŏng yơh. Dŏ anăn lĕ snei. Ƀuh leh, ƀuh nah, ngang sa čô ngang sa čô anei. Ya, sa dia, klei bhiăn đưm dih, ti dôk, ti dôk dih. Bŭng djuh êa leh, êa dih, mă djuh, mă djuh dih, hă nah. Dôk pŭn mha, mha biêt, klei bhiăn, dôk, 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 mâo čô, mâo anak dih. Ya, ênuk anei leh, ƀuh leh čiăng. Aguah săp mă lah săp bi, klei bhiăn dih. Klei bhiăn gơ̆, bi čuôp, bhiăn anei gơ̆, kru. Gơ̆, pul mha yơh thâo djŏ ih. Thâo djŏ, wĭt kơ mha, wĭt kơ mô̆ yơh. Hă yơh. Pul anei klei bhiăn anei kơ. Si ngă drei bi mĭn. Yơh. Kâo êmuh mơh, blŏ dih kâo lač, kâo thâo djŏ ih. Djŏ, djŏ leh. Snei. Êmuh leh. Bi krĭng mei leh snei, kâo lŏ ngă mơh, wơr hă leh, mdê bi krĭng, thâo mơh drei sŭ pơsă bi krĭng mdê. Hă, djŏ, djŏ leh. Bi krĭng, krĭng drei bi dhŭng leh sa thŭn sa sar mơh. Hă, kơ mah hă gơ̆. Kâo hưn klă yơh. Djŏ leh. Djŏ kâo lŏ mdăp mdiô ôh. Mdăp kâo thâo leh mơh dŏ. Ƀiădah leh, yua hăng kâo mjŏng pia ôh. Kơ mjŏng hăng kâo lač brei. Kâo mjŏng pia ôh, ƀiădah kâo ngă nao pia ƀiădah diñu. Mâo amĭ, mâo amai. Kâo kơ lač brei. Mdăp tơdah kâo lač si dŭm anăn sa thŭn sa roh tơ mơh anăn mdăp dih kâo ngă dŏ pia mơh. Mdăp dih gơ̆ djăp lai mdăp. Anei kâo kơ lač brei. Diñu pia sa. Hă yơh. Klei bhiăn arăng pia ƀuh leh čiăng, ung anak amnang, bĕ anei dŭm, 3 thŭn dŭm ih pap brei. 2 thŭn dŭm mă. 2 thŭn. Kơ diñu mă 3 thŭn dŭm, 2 thŭn dŭm klei bhiăn. Lah 2 thŭn mơh, ăt 1 thŭn rơlui mơh. Weh hlăm 2 thŭn anei, lah dŭm drei sur wa ngă sang. Kâo êmuh ŏng yơh, amĭ arăng pia. Leh anăn kơ lŏ pa nao, nao, Dih yơh lač, mei mei lač, ô, mei kơ dih, mei kơ thâo pia, ô, yơh. Hriê kơ anei, hriê kơ anei. Hriê kơ anei sa čô. Kâo lač. Dôk bi guôn, boh kă mâo arăng mâo. Ya, snei wa ya. Ƀuh leh čiăng ung anak amnang, dôk sa thâo lŏ jing ih. Tơdah nao leh čiăng dah lu, dah mâo, dah pia, dah ngut mâo, dah thâo lŏ pia yơh, diñu anei. Ya, ƀuh. Phŭn, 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 ya, pă, phŭn, ya. Phŭn, brei mâo thâo lŏ, lŏ mâo, yơh, yơh, mâo, mâo, mâo. Si wa, tơdah lŏ čiăng dua ră tlâo ră kăn lŏ mâo leh mơh. Dê gĭt dê kơ leh dua. Ya leh mơh thâo ƀuh ih. Mơh kâo mâo kđi kơ thâo dua čăp ya. Bơ kâo čiăng dê blŭ čăp mơh. Hă? Čăp. Čăp. Ya leh čăp. Čăp hŏng klei ênguôt. Mâo mâo anei. Mâo leh, leh ta ya. Čăp mơh ih blŭ. Kâo lŏ, nă pô, găp djuê ya. Ƀiădah djăp bruă kăn diñu ngă leh mơh, dŏ mơh ngă jing siam mơh, ăt jăk mơh, anak mơh. Kăn mâo klei klih leh. Ƀiădah kăn klei čăp jum mơh, kăn klei mah mơh. Bơ klei mơh thâo mâo, dŏ sa čô mnuih ôh jih jang, klei thâo mâo hă. Dŏ anei leh, dŏ mơh klei diñu leh, drei leh kâo. 3 thŭn dih dôk. Ƀiădah anei leh lač dua, dua kăn truh dua leh mơh. Anăn diñu lač dơ̆ng kâo mơh jing sa thŭn. Ăt anei kâo êmuh jih jang găp djuê, kâo anei anei jing kâo kdư̆ dăk kơ ară dŏ čiăng ui ƀăn, ƀăn dŏ anei ñu čiăng dleh. Jing anăn kâo êmuh êlâo jing êmuh jih jang drei phung tĭng kơ ana gŏ. Jih jang kơ anei, tĭng kơ găp djuê, tĭng kơ ƀuôn anei. Đa dŏng, đa đei. Si ngă diih dưi đru mơh hĕ. Tĭng kơ găp djuê, tĭng kơ mniê. Ñu bi ala hŏng mah sơsăr. Dưi tŭ ư mơh hĕ. Dŏ ngăn ti dôk, dŏ ƀŭk ƀŭk ya ti dôk anei, anei sơsăr mah. Dưi tŭ ư mơh hĕ. Kâo êmuh klei ya blŭ jăl ya lah ngă. Tơlơi ya, tơlơi ya, tui anăn lah mâo klei lah blŭ. Tơdah drei kâo lŏ mñă snei. Klei kƀah, klei amâo mâo, amâo djŏ čiăng sa čô mnuih ôh, jih jang drei snei hơăi. Bi klei čiăng, čiăng hơăi mơh. Čiăng kơ djiê huĭ kơ mâo, leh čiăng sang čiăng tăm amâo mâo. Snei anei dih leh, kơ ară anei. Kâo êmuh tĭng găp djuê, kơ kâo gơ̆ lŭn jih pran kăn dih mơh. Kâo bi čŏng mơh. Anei kâo êmuh găp djuê. Ơ găp djuê anei si ngă, dưi tŭ ư mơh leh snăn. Snăn. Anei diñu tŭ ư mơh, miêt ñu. Dah tŭ ư nă rŏk ya ƀuh leh, điâo mă brei. Điâo mă nă brei, gơ̆ ư leh, tŭ brei mă, djŏ mă leh, ư leh, ư, thâo blŭ kơ rĭt leh. Mă, mă, dŭm kơ anei. Leh anăn kơ jăk, thứ tự anei. Thứ tự anei, anăn jăk hĭn. Klă hĭn jing. Klă gơ̆, čiăng kơ klă. Bhiăn Đêga drei ƀuh leh. Ƀuh ƀuh bi ala. Ya, ƀuh nao ya, ƀuh leh čiăng bi ala. Bi ala mah prăk. Bi anei prăk. Mah prăk mơh gơ̆. Noh anei, mah, kơ anei anăn. Mei ƀuh kâo kơ ih, mâo klei pap mñai mơh, mei hơ̆k mơak mơh, nao kơ piam sa si dŏ, amâo anăn, anei mei mâo mă sơrot, mei hlŏng brei, kăn brei leh, djŏ boh, djŏ than leh pia, dŏ anei nư mâo kâo ưh, nư kâo mâo klei kâo leh yit leo, sĭt gao mông anei leh gao yơh, ƀiădah sĭt mâo mông anei hlŏng brei mông anei yơh ñu dih, dŏ anei, anăn gơ̆. Sơrot anei. Mei mâo anei, anei, snei, phung ƀuôn drei. Anei, anei, diih tŭ ư, kơ pơgei ih blŭ, ih tŭ ư, kâo mă hŏ, anei kâo mă leh anei. Anei jih, diih dua čô bi ala tơ kâo, lŏ tơ ih mă tơ anei, diih tŭ ư, pô tŭ ư, hriê mă tơ kâo pô, hơpăn pô anei dah. Anei kâo brei mă kơ diih leh. Brei, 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 brei. Ha, dŏ anei kâo jao mơh, tơ ŏng kăn kâo jao mơh. Leh dơ̆ng anei. Anei, leh nao tơ anei. Hă? Anei, leh nao tơ snei. Anei nao tơ ŭn khlô leh mă, ŭn a leh mĭt. Nao ƀuh kơ anei. Thâo mơh đa luč đa dôk, ƀar bhiăn ti drei ñu bhiăn mâo, drei yăl dliê bi djăp. Anei hĭn tăm ŭn khlô leh mă, ŭn a leh mĭt. Tui hlue sa mgei diñu lač anăn leh, ênuk mbruê, kâo êmuh leh mơh, hriê bi anăn mbruê, diñu lač anăn wăt ŭn tơ ama tơ amĭ diñu mă 4 triệu. Djŏ mơh diñu lač mă 4 triệu anei djŏ. Ha, ŭn tơ amĭ tơ ama anăn dŏ. Tĭng kơ anăn djŏ, tĭng kơ găp djuê anei pul dŏ, djuê ngă Meri mơh lah dŏ, ung mô̆ ih lah, pih, pia đê, lač kơ ŭn pih amĭ, ŭn pih amĭ ama anăn. Ŭn dŏ pih lah. Diñu lač anăn tơdah mâo mâo, diñu lač kơ brei blŭ ŭn leh. Tơdah kơ brei hră kơ mâo, brei kơ dôk bơ mĭn, tơdah drei trăn yuăn nŏ hră ta bơ kơ kơ bơ čih blŭ mơi. Blŭ mơi. Blŭ mơi. Anăn ti kâo. Anăn kâo hmư̆ diñu lač kơ brei 4 triệu. Snăn anei kơ ŭn ti amĭ ti ama. Leh anăn blah anăn rơnă tơ jing Meri, kâo mâo mâo čăp jung ôh. Leh anăn blah leh. Snăn kơ nao tŭ bơ̆. Anei snei, kâo ăt ƀiă lu nao ƀiă mŭt mơi. Ƀuôn kâo mâo sa klei nao ƀiă mŭt ma. Kơ nuih ƀiă pul, nao ƀiă pul leh kơ anăn. Yuôm đei, hoặc là ƀiă đei. Mâo diñu mâo, thâo diñu, diih lač 4 triệu. Thâo mâo diñu kơ mâo wĕ. Thâo mâo 1 triệu, 2 triệu wĕ. Bi mâo bi klă anei snei dah. Bi nar lač anăn amĭ ñu hưn dah leh yơh. Nar ƀiă, pô ƀă kniêng, čiêng rông, gôk êm ƀiă, ƀu lač ui trôm, jŏ lač ñu bŏ êmŏng prŏng khue čăt jem bah. Ƀiă anei ñu dôk êmô. Hăn amĭ ñu lač. Ƀiă anei nĕ, ñu čiăng mơh, nar lač anăn. Bi ala brei, se đưm dih. Pih amĭ ih. Ŭn ƀơ̆ng leh anăn, ŭn anăn kơ amĭ, hăn yơh. Ŭn ƀơ̆ng kơ ama, ŭn anăn kơ amĭ, hăn đưm dih. Bi anei leh bi ala prăk. Bi noh arăng lač leh ala 4 triệu. Si ngă amâo mâo hĕ. Kơ ama ñu 2 triệu, kơ amĭ ñu 2 triệu, công bằng. Amâo mâo lŏ đĭ trôn ôh, ama amĭ msĕ gơ̆. Thŭn anei ruai đă, hăn yơh. Ai ai cũng vậy. Hưn anei tơdah lač, ơ, kâo dưi mâo, ơ, dŭm anei, diih mâo dưi lač. Dŭm anei kâo dưi mâo, dŭm anei dưi mâo, ih mâo dưi pia ih. Leh kăn dưi thâo lŏ mtrŭn, kăn dưi thâo lŏ mđĭ, leh mâo mei gơ̆ pô djă pô ngăn. Klei mâo mơ̆ng diñu. Mơ̆ng klei mâo diñu. Knŏng mâo đuč. Klei, klei mâo. Klei bi krăng đuč. Sia. Anei hmei mâo 3 triệu anei, hmei kăn lŏ mâo, mâo lĕ ba, 4 triệu anei hmei mâo, mâo dŭm anăn yơh. Tŭ, brei kơ ama ñu 1 triệu mkrah, kơ amĭ 1 triệu mkrah hăn ôh lah, yơh. Dŭm anăn yơh mâo hăn anei. Anei kâo lŏ mâo hĕ diñu hŏ. Anei wa, diñu hĕ. Tŭ lĕ, ñu jang lĕ mơh ai, lĕ jang lŏ mâo gơ̆. Kâo diñu lač mâo klei dưi mơh hĕ, kâo mtŭ, kâo dưi dŭm anăn. Kâo mtŭ jă khả năng, kâo rŭng ba anak, kâo bŏ mơ̆ng leh anei, anei, anei. Ngă hĕ mtŭ anăn mda ñu, kâo snăn leh. Anei, ñu mâo. 3 triệu, diñu mâo mă. Tŭ tơdah jing đơr wĕ, kơ ama ñu 1 triệu mkrah, kơ amĭ 1 triệu mkrah, ñu mâo dŭm anăn yơh. Kâo lŏ mâo wĕ amĭ ama. Anei, anei, anei. Mâo amĭ yơh, mâo kơ anei yơh. Dŏ anei lĕ phŭn amĭ ama. Phŭn amĭ ama mơh. Ih lah, kâo mâo ih lah, mrei anei dŏ drei bi trông čhai anei ih lah ih mă 4 triệu ŭn kơ dŏ pih ih. Rel di kơ thâo mâo ôh, anăn ñu mâo mă 3 triệu ih mă mơh. Wơ̆t kơ amĭ, wơ̆t kơ ama yơh. Wơ̆t kơ amĭ, wơ̆t kơ ama yơh, thâo anei. Mă mơh. Mă mơh ăt ñu kơ ư mơh. Ư mơh. Snei, dah. Ƀuh lač čiăng djŏ drei juă, mjuă mnơ̆ng mnuih, nao kơ pia, anôk čoh bruă ngă hma kơ drei, drei bi mjuă, mjuă ôh snăn ôh, ƀiă drei ƀơ̆ng ƀah, anăn hŏ. Anôk mah kuč nao kơ pia, kuč hĭ klei nao kơ pia, ngăn đah pŏk ngăn kƀah dih mơh. Snăn anei hĭn nao, digơ̆ tŭ ư mơh, ŏng mâo 3 triệu, anăn. Digơ̆ ư mơh, ŏng mă ba dưm kơ anei yơh, drei lŏ brei yơh. Diñu čuăn leh 4 triệu, ƀiădah drei lač anăn, ƀiădah lui brei 1 triệu. Drei brei 3 triệu anăn drei mâo. Drei mâo ư yơh, digơ̆ ư mơh. 70% leh. 70% leh dih yơh. Blei kơ từng phần ta mĭn anei. Leh anei kơ, ƀuh lač anăn, Mira, Mari, hlŏng kơ plak plai anăn. Hlăng win pin mâo dih. Dŏ anei. Jrai Mari, ngăn lu anăn. Dŏ mâo anăn. Lo, lo, lo. Dôk dih lah, dôk. Dôk mâo wơr bĭt ôh ñu nao ƀrư̆ ñu nao tĭng ƀuh. Mblah sa, mblah kơ sang, mblah. Ƀuh anei lač, ƀuh lač, anôk ƀă kniêng čiêng rông, rông êa, bŏ mơ̆ng prŏng kơ čăt êa mbah. Ŭn kơ amĭ, ŭn kơ ama, ƀuh lač, ŭn ƀơ̆ng kơ ama, ŭn ana kơ amĭ. Anăn anei, ngă čing đơ, čăm đơ, hmei kơ ŭn kơ juh ai dih, kơ 4 triệu, sa ti djŏ. Kăn lač leh, noh prŏng. Djŏ mơh, klei bhiăn Đêga, djŏ mơh, tơdah soh wê ŭn nŭ, tơdah anei djŏ mơh. Bhiăn anăn thâo lŏ bĭt pla, anăn tơ lŏ bĭt. Diñu mâo mâo 3 triệu, diñu tŭ tŭ ư, hmei kơ lŏ jao mơh, kăn lŏ djŏ leh mơh, anăn. Anei, jing mă yơh, jing dŏ, jing lu, klei ƀuăn leh. Anei leh, anei, triên anei leh, leh anei hŏ. Anei dah. Anei dôk mâo sa, kăn klei tơ miêt wa leh dôk. Dŏ anei, dŏ, dŏ. Anăn kâo lŏ ngĭn lu bản blok. Bản blok. Bản blok, đàng hoàng. Bản blok lŏ ba. Kơ lŏ mei kơ thâo leh dih. Kơ thâo ski kơ. Mâo. Bơ kơ. Klei bhiăn anăn tơ. Gơ̆ khă bi mâo, kâo kơ đăp gơ̆, gơ̆ mâo, gơ̆ mâo êpan, gơ̆ mâo, gơ̆ leh gơ̆ anăn. Anăn gơ̆ yan gơ̆ ăt anei, gơ̆ djŏ leh anei. Anăn gơ̆. Ba kơ wĭt wa ñu. Anăn nao ăm anei. Leh, leh. Leh, leh, ƀơr anei snei. Leh, leh, tin hŏ. Či leh, ƀơr anei leh, anei nao tơ djuê ngă mai ring anei, nao tơ djuê ngă mai ring anei. Bơ tui lui si hŏng klei bi trông čhai mbrơi anei mă lŏ arăng anăn ôh, mă lŏ čih ôh. Anăn jing anăn, mai ƀăng bin, pin put jih anei. Anăn jih jang anei, anăn 40 triệu ñu lač. Snăn, anăn anei tăm, kâo kơ kăn lŏ dưi tui čuê lŏ mơh, klei diñu bi lač mbrơi, amĭ anak ñu leh jih jang găp djuê anak čô ñu tŭ ư snăn. Kâo kơ lač yơh dlei hŏng drei snăn yơh. Anăn anei kâo kơ yak snăn yơh. Leh anăn, si wĕ drei bi hmư̆ anăn, si wĕ drei lŏ bi lač. Snăn kơ. Snăn. Kâo lŏ wĭt mŭt mơh ih. Pia anei leh kâo tui jê anei leh anei kơ gĭ anăn leh klei bi hmư̆, leh anei lŏ kơ jih anei kâo. Leh snăn dah. Mơ̆ leh jih jang drei ƀiă leh čĭm ñă, čĭm ñă kơ dah. Anei nao tui jê ƀuôn lăng win pin ƀut, lač leh. Msĕ si anôk mira maring. Klei pơhluk mŏ kơ jơ nao pia măn lê kni čing yul kơ kă. Anôk anăn leh nao pia anei. Djŏ mơh 40 triệu. Leh drei hmư̆ snăn. Ƀiădah anei hĭn leh hlăm 40 triệu, dŭm triệu ŏng dưi mâo. Ŏng mâo mơh hĕ 40 triệu anei. Hăng kâo lŏ wĭt mơh. 40 triệu ŏng dưi mâo. Tơdah mâo mâo dŭm drei dưi mâo. Lŏ anei a lŏ nao ôh, dôk kơ gah, dôk krah wah sang ôh. Lŏ dôk, lŏ pia kơ anei ta digơ̆ mâo klei ư, ư, digơ̆ mâo klei ư, tăm jih. Win ƀut jih jang đang kăt yơh. Ih ƀuh, bi tlê tơ anei lŏ hưn kơ anei mơh. Djŏ wa ih. Alo, anăn tơngah, anăn tơngah, ti anôk lŏ mă. Ti anôk lŏ mă. Mâo mă 8 triệu anei. Mâo mă tơ anăn yơh. Dah diñu tŭ ư, tŭ ư, dah tŭ ư, kâo kăn thâo lŏ mjing leh mơh. Anei snei, drei hmư̆ jih jang leh, drei čĭm lŏ mñă, kăn lŏ mñă leh, drei nao jih jang drei dua, kăn khua nao, lŭt dah drei nao, kâo bi krơ̆ng, hăn, drei hmư̆ leh, hmư̆ leh. Ih, kâo, mă tŭ tŭ, klei hŏng klei djŏ yơh. Sa sla tŭ, ya, klei čing lăm ar ih. Klei čhar mâo dưi ngă ngui dôk djă čing, sa tiê, klei djŏ yơh. Lŭt dah nao lŏ pia, rông anak prŏng. Klei mâo mơh ñu. Bơ anei leh, lŭt kơ ta mă tŭ tŭ, ya, kâo lŏ bi kuat, sa anei. Klei amĭ ñu anei, win bô jơ̆ng ngăn klei dôk dôk wă deh dlan mơh. Anei may măn mơh nao Yuăn leh. Rông anak bŏ êmŏng prŏng klei anak lŏ win rông se, ri dlih đưm drang leh. Đai lŏ čiêm ana, nao snăn. Anei, ƀuh kâo kơ ih, drei hmư̆ leh, diñu mâo mă. 8 triệu. 8 triệu anei, si drei thâo mjing kơ. Chưa được 10% nao Yuăn leh. Si drei thâo lŏ mjing. Anei drei čĭm lŏ mŭt lăng amĭ ama ñu. Mâo anăn drei lŏ dơ̆ng kkuh kâo. Mâo leh klei drei lŏ pia. Mŭt lăng amĭ ñu. Amĭ ñu ƀuh mơh leh. Anei, anei snei. Čiăng ñu, čiăng hĭn anei. Brei ñu tuôm anei, anei kơ lŏ kâo, kâo mâo, ñu kâo lŏ mŭt lăng mâo bi ñu. Ih brei mi, ñu mâo bruă hĕ, brei čiăng kơ djŏ ƀiă. Leh anăn ñu mâo mâo bi ñu, ya, Ƀơ kơ adlăng lăng kơ 40, păn kơ bi bĭn ñu. Drei lŏ mâo mơh kơ bĭn anăn. Ya kơ, kơ nao rơpan, anăn joh pô knŏng joh rai. Kâo lŏ lač yơh, kâo lŏ kâo kơ ih, anei. Anăn jăk kâo lŏ hrăm digơ̆ lah. Kơ kâo jing nao kơ hlăm hai anei mơh ih. Kơ ih tŭ pơmĭn, kơ tŭ pơmĭn, kơ hlăm tơgŭ, kơ mă, kơ mă tŭ anăn dih mơh, jăk kơ čăm lah. Anăn lŏ lŏ. Ya lah, ya lah. Mŭt lăng. Mŭt lăng. Kơ čăm lah. Anei dah. Lah, dah ƀuôn dah, mơ̆ anăn hŏ. Bi anei dah, dah ƀuôn ta mă kơ bi mơh. Anei dah, dah lač, čiăng kơ hrăm. Čiăng kơ sang, hrăm tăm mâo. Anăn kơ, čiăng kơ huê, čiăng kơ dê, huê kă mâo snăn. Kơ dê yơh, kơ dê klă dê dah. Bi anei leh, noh, kâo. Arăng pia msĕ si Yuăn lač anăn ka mâo phần trăm ôh. Ƀiă ênguôt mơh drei anăn thâo mă mă tŭ ti, thâo mâo ôh ti. Ƀuôn anei arăng lŏ brei tăng brei, mâo 2 triệu hĕ. Ƀuôn drei lač kơ drei mâo 8 triệu. Diñu lŏ kâo mâo 2 triệu, tui si kâo tŭ bi mĭn, ñu lač 10 triệu. Si ngă drei nao pia anăn drei lŏ bi mĭn lah. Tui mơh hĕ. Kơ diñu dua mơh, snăn. Anăn thâo lŏ mŭt, tleh lan. Lei, amĭ ama kơ dôk seh pral kơ jăk đei. Anei kơ dôk diñu dua anei kơ, anăn. Leh lông mơh lei, anăn diñu mkŭ phat anăp đei rơpia čiăng yơh, prăk klei čiăng kơ mtô anăp. Yơh, thâo lŏ bi mjing, tơdah gă đei anăn diñu mâo msĕ ƀuăn. Tha arăng ƀuăn yơh, tơdah leh ti mâo tŭ ư. Hdră anăn anei kơ. Leh lông mơh lei, ƀing anei, 8 triệu. Snei, ƀuôn jai, tơdah lŏ bi blŭ. Hŏng kơ truh ti diñu. Kơ ară snei. Tơdah 8 triệu anei ih brei 2 triệu tơguôn, ăt kơ đăo diñu dưi. Snăn, tơdah ih lač ih lŏ tơguôn 10 triệu, mă kăn dưi chịu leh. Ƀing anei leh, ih kâo leh, leh 8 triệu, anăn thâo ƀuh kơ, drei lŏ dơ̆ng tơguôn 2 triệu. Tui ti ñu mâo mă alăn, mâo nư, mâo klei, ăm lŏ, mŭt kơ ñu ta tŏ anei ti. Sĕ lač nư thâo ƀuh anei, nư kâo mâo klei. Dôk 2 triệu kơ, jhŏng mă jam ji ŏng amô. Ya nư lŏ mâo mŭt. Yơh, ƀĕ anei. Anei kơ brei lŏ hlao tam yơh 8 triệu ñu mâo trong tay ñu tam yơh. Kơ čăt, kơ čăt, mă 50% sel ngă hết lah. Dôk mâo 50 anei dôk ih anei, ta mâo 50 mâo lŏ tê kơ. Anei mâo anei yơh 8 triệu yơh lŏ yơh. Ƀuh anei kơ, ƀuh anei kơ mâo. 40, 40. Leh mă leh không đàng hoàng nghiêm chỉnh. Hãy mua mì, mì là còn ok. Weh mâo, weh mâo, weh mâo, weh mâo. Kâo dôk dlăng anei lah, kâo dôk dlăng ñu, anăn lah 8 hŏng 10 ñu jăm dê, dôk dua. Anăn mơh, rôm. Dôk mdê anei drei lŏ mŭt. Tơ ñu, si ŏng lăm jing. Drei tui lu si klei mĕt ya anei. Anei, anei. Kâo anei jih jang, anei kâo lŏ mŭt kơ jih jang drei ƀuh kâo ư anei kăn djŏ lăm ư jăn kâo. Ƀu tăk lĕ, jăn kâo kăn djŏ lăm mơh. Ƀu drei lač mbrơi anei 40 ƀu anei hưn jih jang mnuih lu tinei, ăt arăng hmư̆ lăm mơh nua rơ, ƀiădah hăm tăm lei digơ̆ anei kăn thâo lăm mâo lăm mơh. Anăn kâo lŏ kâo mơh kơ tăm dê diñu pô dôk gơ̆ng kơ anei. Kâo lač anăn ƀu kơ thâo djŏ hai 8 hŏng 4, ñu dê lah kâo kơ lač. Ƀu ñu lĕ kăn lŏ gĭr lĕ mơh dua. Kâo tŭ kâo mĭn. Tơdah ih lŏ gĭr dua anei. Kâo tŭ kâo mĭn mơh kơ blŭ. Tơdah ih lŏ gĭr dua ih rŏm lŏ mâo ôh klei pap tơ hmei. Hmei kơ trŭn pap anei kơ ih. Ih pơmĭn wăt dua. Pơmĭn kơ trŭn pap kơ ih, ih lŏ pap tơ hmei kơ kăn thâo djŏ. Nao pap mơ̆ng jih ai tơ. Hăn kơ ñu guôp ƀai. Kâo lŏ kâo kơ ih, ih lŏ pap mơh hăn kơ. Ƀă anei ƀă kâo hmei kơ trŭn pap, ih pap, ih pap, ƀai jing. Anei kâo lŏ kâo kơ ih, ih pap mơh hmei kơ lŏ rư̆ ôn hăn kơ djŏ. Kơ nao pia lŏ kơ pap, nao pia mŭk amĭ ñu lŏ kơ ka mâo si tơ. Kơ ƀă pap, ƀă kơ mŭk amĭ ñu lŏ, amĭ ñu lŏ lač, anăn dŏ, kâo lŏ trŭn pap, anăn mâo 8, kơ lŏ kăn lŏ djŏ. Ih mơ̆ klei ñu blŭ, ih mơ̆ ñu lač, tơdah ih mơ̆ ư lač ñu lŏ pap, mă kơ drei 2 triệu ñu lač, ăn jing 10 ñu mă blŏ, ñu lač. Ñu lač, mă leh ñu blŭ kâo. Ñu lač, ñu lač. Ƀiădah ñu brei kâo kơ ih lĕ 8 triệu, ƀiădah ñu lač, ăn tăm ƀơ̆t drei trŭn pap, anăn kơ ñu ƀơ̆t ñu lŏ wĭt pap kơ drei 2 triệu, ăn 10 ñu lač. Lŏ, lŏ, snei. Blŭ lu, lu kâo yit leh brei ñu. Snei anei. Bi anei lĕ, nao thâo mă, ŭm nah, ăm nah leh snei anei. Bi anei anei lĕ, amĭ ñu brei mă kâo 8 triệu yơh, dơ̆ng nao pia amĭ ra mari, hlang wing pin ƀut yơh. Wăt tơ miêt wa ñu, wăt tơ djuê ngai mei dê ñu yơh. Lah, ñu brei 8 triệu, ñu mâo mơ̆ng dŭm anăn yơh. Ih lŏ kâo 2 triệu kăn lŏ mâo lĕ mơh. Ñu lŏ mâo kơ pap ôh jing ñu ngă, djŏ arăng ôh ngă. Ih tơ̆ng mơ̆ng, tơ̆ng mơ̆ng pô djă ti phŭn gĭt ih ngă, kâo ngă ti tlôn. Kâo kăn jhŏng pia ih nŏ, lĕ kăn kâo jhŏng ngă. Ƀai, ih ƀai, ih ƀai lač yơh, ih ƀai. Tơdah lač hmei mâo mă yơh, 8 tơdah dua, ih lŏ gĭr pap hmei kơ thâo mâo 2 triệu anei jing 10 thâo mâo snei lah. Tơdah, arăng ăn ôh mă 8 anei kơ lač pă mơh, lah, kơ jăleh kơ. Jăleh, arăng nao kơ. Nao kơ mâo leh. Kâo anei kơ blŭ. Kơ êmuh jih jang, tăm anei jih jang yơh. Jih jang anei tổng quan anei kâo mâo. Hă? Snăn? Anei êmuh jih jang anei, wăt nda, wăt anăn khua tơ, anăn tơ mâo jih, tơ ñu ham sĕ hă. Tơ ñu bruă tơ ñu anei. Bruă tơ tĭng čar tơ ñu yơh. Lač ênoh adŭm lač. Blŭ nah, nah, ngă nah. Pơ snăn lač nah, pơ klei lač, lač leh mơh kơ tơ̆ng kơ anei, amĭ ama leh, kơ mâo mơ̆ng tơ̆ng anăn, pơ kơ anăn ƀuh leh mơh djŏ anăn. Kơ ăt ih dua mơh djŏ, pơ ngă tleh anăn lah, anăn lah, anăn lah, anăn. Leh, kơ ih dua mơh kơ kăn pĭt blang, kơ mâo mơ̆ng tơ̆ng anăn. Bah nik nak kơ ti ñu dua ung mô̆ ñu leh. Tơdah drei blŭ lu mâo lăn blŭ ôn. Tơdah diñu lač kâo ư mă kâo brei kơ amĭ kâo dŭm anei, dŭm anei, tơleh anei kâo ngă hma kâo mkra nư kơ diih leh. Tơ amĭ kâo ih brei anei nŭm. Si ngă ih ngă anei. Mei ih tla brei nư anei, ñu lač. Ung mô̆ ñu blŭ leh snăn kâo mâo leh. Kơ diñu yơh. Anăn mơ̆ anei tŭ nư kơ anăn kơ lač, ih brei dah, ih brei blŭ tŭ mei kơ, ču mei kơ dah, mei kơ ču mă bră mbơ. Lăk bang kơ anei. Kơ anei kơ anăn, tơdah ngă kơ. Kâo lač anei knŏng drei mơ̆, mơ̆ kơ anei ba, bi lač jăk, tơ hlăp hlăp, tơ lĕ lĕ ya. Tơdah ih lač mă anăn, spăn mă, tơdah ih lač, kâo thâo mă ih spăn anăn, brei ñu lŏ gĭr pap, brei kơ hmei kơ kai, jăk mơh. Tui si ih blŭ mơh. Kâo kơ lŏ lač. Jih jang ih mei dai ih, mâo lŏ mâo pô năp diu, rông thai, rông lač, boh hai, rông thai, arăng blŭ. Leh bi dih, leh boh mei dai, hĕ nă, ŏng, leh bi ăl mei dai, leh kơ djŏ, leh. Bi ôh snăn, bi thông nhất, snăn ñu leh jăk mta drŏ. Pơ lač snei hŏ, yuôl kơ kăn lŏ mâo leh mơh kơ sĕ dŏ kơ nuê kơ lač leh mơh pơ kơ anei kơ kpah. Kơ mâo mơh dŭm anăn mơh ya. Pơ kơ amĭ ama kơ sĕ ba lač, lač kơ leh. Jing kơ mei dai mơ̆n anei. Bi mĭn ih prăk đă leh. Kăl leh. Hă? 8 triệu hĕ, 10 triệu hĕ. Dôk, dôk, dôk ta djăp. Dôk guôn. Bah, lŏ mĭn wĕ dah. Si drei bi lŏ mĭn. Arăng, sĕ rơpia anăn dứt khoát lah na yuăn leh. 10 triệu yơh arăng mă, 8 triệu arăng mă lui si ngă. Si drei mjing. Tơdah mei lač anăn ngă hma mkra anăn thâo mbrei wĕ. Mbrei mblŏ ti ñu, mbrei mbrei wĕ kâo jăk ngă hma, kăn jăk leh. Tơ ti ñu wĕ lač. Tơ lač anăn mơ̆ng čŏm mă bruă ngă hma, dŏ mâo, dŏ mă lah. Mơyŏng 60 triệu, thâo 2 triệu, dŏ kăn ñu čŏm bruă ngă hma kăn jăk leh. Ngă ñu thâo pô kâo lač leh. Bơ čŏm mă bruă ngă hma leh, tian mâo ñu bruă, digei kơ kăn. Leh lŏ kăn. Hă, kơ tơ bơ mĭn čŏm bruă ngă hma bơ anei anăn sĕ rơpia, amĭ ama ñu anei, huyện dân anei, mă kơ leh. Bruă hma. Kâo tuôm kăn dŏ snei snei, ƀiădah kâo ƀuh jăk, ƀiădah ăt lĕ kŭm tơ nah. Ƀiădah snei. Ngă hma mkra nư hŏ. Tức là ăt lĕ ung mô̆ snei mơh. Kâo mă, anăn klei lĕ ya. Mâo tơl kmha ñu čhĭ lŏ lăn, brei leh čhĭ tơ čan, čhĭ lŏ čan, tơ čan tơ tur. Leh khăp leh bruă ung mô̆ ñu nao. Gơ̆ ăt ung mô̆ gơ̆ mơh ta nư gơ̆. Ăt gơ̆ tơ sô kmha ñu. Anăn anei hĭn kâo dôk pơmĭn bruă anei. Tơdah leh knang tơ kmha kăn dôk mơh. Ăt gơ̆ dôk ung mô̆ gơ̆ mơh. Brei klei pap ñu mâo anei hĭn. Yua drei tinei. Kâo mâo klei pap. Bơ gơ̆ klei pap, brei kâo dôk pơmĭn 2 triệu, kơ 2 triệu lŏ brei čiăng kơ pluh. Bơ gơ̆ 8 leh mâo dua anăn. Ai leh gơ̆ knang gơ̆ pơmĭn lah hŏ. Bơ gơ̆ prŏng tơ mâo lah mâo jing tơ tŭ gơ̆. Anăn jăk mgô̆ gơ̆ wai dua, anăn brei kơ pluh gơ̆ jăk mơh si. Atŭ mĭn lah. Klei anei gơ̆ lŏ ngă leh, gơ̆ leh anei mhuai leh anei yua anei hŏ. Ang anei gơ̆ ƀuh tlam ăt yua leh mơh, atŭ mĭn lah. Nah. Bơ drei lŏ tơ bi ñul, bi ñul leh anôk từ thiện anăn gĭt leh dlăng. Čuê kăn leh. Lŏ ngă mơh anei. Snei, lŏ blŭ lu wĕ, tơ leh 2 triệu, khăng lŏ thâo lŏ mâo leh. Ñu bi lŏ mnơ̆ng, ñu trŭn ƀiă wĕ, lui wĕ 1 triệu, ngă tơ 8 triệu wĕ. Mă lah. Ai wĕ. Dưi mă. Lŏ mâo ti ia tăm bi ia. Ñu mâo. Ăt sơdŏ ngă gơ̆ lah. Kơ lŏ mdê lah mă. Mei lŏ bi pap brei anăn. Pap. Klei bi pap. Anei, leh wĕ, mă lăp anăn mâo leh, kâo kơ, anei, mlŏh anăn, kâo blŭ lŏ, kâo yăl dliê tơ anei lŏ, kâo yăl dliê tơ mơ̆n, kâo mâo mă lŏ, snei mơh kâo, bi kôl ung mô̆ mơ̆n. Ai cũng mâo sĕ ai. Kơ ară snei. Kâo ƀuh klei anei, ƀă kâo blŭ lŏ. Bơ anei lŏ kâo 8 triệu, lŏ thiăm 1 triệu, ih mă mơh hĕ? Kâo ƀuh snei anei. Gơ̆ mă gơ̆ ya dôk asthâo lăm jing lah. Ya gơ̆ ti klei anăn dôk asthâo lăm jing lah. Anei năng gơ̆ drei lŏ đru bơ kơ tơdei ñu kƀah tơdei gơ̆ anei mâo đa tơdei drei thâo mâo đru digơ̆ brei gơ̆ dôk ung mô̆ gơ̆ čăp ƀiă anôk. Bơ anei drei ngă klei khăng kơ̆k drei kơ anei mơh. Drei mă. Mă anăn mă 8 triệu. Anei leh. Tơ anei lŏ brei wĕ drei 1 triệu, jing 8 triệu. Jing yơh. Hŏ. Drei lŏ brei leh, mâo lŏ mâo nư klei, mâo lŏ čan leh, leh, leh. Gơ̆ lui brei yơh. Gơ̆ lui phui brei yơh. Jing yơh. Dôk si thâo lŏ jing leh. Jing lŏ tơ̆ng duah kơ. Ti ih tŭ ư leh kơ, kâo lŏ yăl dliê sa ƀai. Anăn jing anăn, kâo yăl dliê kơ mơ̆n mơh. Anăn snei wa, ƀuh leh dôk thâo leh, si, jăk. Anăn rơbeh leh, mơak. Anăn hăn. Ƀuôn Ira, Ama Ring, djuê ngă, Ama Êđê, anăn win bi ƀuh bi mdei yơh. Ƀuôn drei bi kâo nao, drei bi ƀuh nao, drei bi pap nao, mâo anei yơh. Thâo lŏ bi jing ôh, klei pap drei mâo. Klei ƀuh drei mâo, nhưng mà mâo lŏ mâo yơh. Anăn hăn yơh. Kơ dia mjŏ anăn blei čhum ao leh, lŏ bi mjuă. Anei noh čiăng kơ pia, noh klei rông ba, bŏ, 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 bŏ. Anei si dia, bi pap meh, meh pap ih mơh, hăn. Drei bi ƀuh kơ dăng drei hai yơh, lŏ djuê kơ rông, rông dôk, nao drei jai. Hăn, si dia, ih čiăng 10 triệu, meh mâo ôh, meh mâo 8 triệu anei, lŏ bi pap Ama Ring, đa leh ñăn lu, đa leh ha, dŏng, dŏng pê năm. Čăk tinei yơh, anăn, anăn uañ hŏ. Anăn, jao wĕ, anăn, lŏ dah diñu, anăn, apa, anăn, dưi tŭ ư leh 8 triệu, hăn. Anăn gơ̆, ƀuh leh đưm dih, ngăn nŭ, ngăn nŭ ti, nŭ anei, ngăn nŭ lui mdơ̆ng yơh, hăn. Nư dŏ lŏ mâo, anăn, anăn, lŏ bi ra, Ama Ring, anăn, ƀuh yuôm gơ̆. Ƀiă klei blŭ gơ̆ hlăm anei. Ƀiă klei ngă mâo hlăm anei. Anăn gơ̆, jao wĕ. Anăn. Ya, kơ anei kâo ñăn anei prăk tŭ lui si diih pia anăn. Diih lač anei lač kâo êmuh diih dua blư̆ lač kâo mñă diih. Kalau anei kâo lač, jăk anei kơ, diih kơ brei lač 7. Dah diih lŏ kâo lač kăn kơ 10. Lŏ 10 kơ kăn mâo leh, anăn anei hĭn drei. Arăng lŏ gĭr mơh, đru mơh drei. 1 triệu jing leh mâo 9. Bơ̆t anei 9 triệu anei diih tŭ ư yơh, jing kâo mă leh dŏ arăng, dŏ bi kơ anei. Ih ư yơh, hei, hmư̆ tinei hei. Diih hmư̆ tinei leh kơ diih lŏ bi rŭng leh. Anei dŏ mơ̆ng knuê 8 anei kơ lŏ dưm sa jing 9 diih mă leh. Tŭ ư yơh. Tơlơi ih tŭ ư ih mă kông hă, hrĕp anei mă kông tŭ. Prăk, prăk. Leh anăn diih lŏ ngă blư̆ blĕč tĕč dar diih ôh gitu. Leh tŭ. Anei, prăk diih, anei, prăk diih, anei. Anei, anei. Leh diih anei hŏ. Anei leh, jao guôn, jao guôn, jao guôn, kâo jao, jao blư̆. Leh hlŏng nao bi leh anei, anei. Leh hlŏng jao leh. Bơ̆t anei, djuê ngă, amai ring, đa anei dih leh leh. Bơ̆t anei hĭt mtam drei nao pơ anăn ti pô leh. Nao pơ pô leh. Mâo yơh kông sa dơ̆ng sa dơ̆ng ñu dĭng kông anei tơ mâo krah dĭng krah. Di mah, dŏ kông krah di pô, di dŏ mâo yơh anei. Dŏ mâo klei anei dih yơh. Nao tuč klei trŏ. Klei trŏ diih tăp anei leh. Dih leh. Anei, dŏ diih dŏ pơ̆ng huă mtam yơh. Khua thŏ leh ih mâo tơdah leh lui. Kơ pô kăn kơ chịu mă yơh. Jing ta dŏ anei dŏ dih jing luč yơh. Nah, snăn. Anăn mă dih dua ung mô̆ ih dưm mơ̆n. Ta ih mâo krah ih dưm krah. Ta mâo krah dưm krah, dŏ bi mlih, ta bi mlih dih dua ung mô̆ ñu. Tơdah mâo krah dưm prăk kơ sa čô, nah, dưm anei čiăng dưm, dưm čiăng dưm, mâo yơh. Krah 50, krah 100. Tui lui sa dih yơh. Čô 50, čô 50 nah. Čô 100, čô 100 nah. Ăn yơh. Anei, dơ̆ng mơ̆ng knap anei. Anei, ŏng dơ̆ng kơ anei anei. Dơ̆ng mă rai hei. Nhắc cái chọt của học thế. Anei, snei mơ̆n anei. Snei, pia kơ. Mâo leh tăn. Wah tlam mlam hue. Anôk, anôk, dăng tăng prong, sa mlam, si kơ diih. Ka bi jing ung mô̆ ôh. Ƀiă hruê anei. Jing hruê kna pia mnao tuč. Lah hruê kkuh mpŭ mnŭk mnăp. Kăp ênuê êpul êpul drei. Đa ayŏng, đa điêt, đa khua. Đa pia. Ƀuôn anei, ƀuôn dih, snăn. Jing sa čô drei, jing mâo ur, ga, anăn, mâo hŏ. Wĭt anei lač. Bi mlih. Kông anei, klei jăk yơh, nao tuč yơh anei. Bi jing ung mô̆ klă klei anei. Anăn mơ̆n hŏ. Wah tlam mlam hruê, hruê tlôn, sĭt yơh, ka tuôm điêt, ka tuôm wa, ka tuôm jăk ung, leh anăn đĭ. Ñu ƀuh ŏng, čiăng kơ ung, ñu lač, ƀuh ŏng mơh, anei, mnŭk anei yơh, mtŏ anak ñu, ñu ƀuh yơh, klă klei yơh anei. Jing ung ŏng klă klei. Anăn, anăn mơ̆n hŏ. Biă anei hĭn leh, nao pia, anei kông ŏng čiăng bi mlih anei mơh dih. Dah kông čiăng bi mlih klă klei, čiăng kơ ung anei, nao păn kông. Klei sĭt. Dih anei snei anei. Ƀuh lač čiăng kơ ung, rĕ roh kơ ung, ung kơ. Kơ hlŏng ñu tơ mă ƀiă hŏ. Mă lŏ mă kơ ung anei, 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 anei. Alŏ čô, snăn. Biă anei leh klă klei, čiăng kơ ung, ƀuh lač čiăng. Ti anôk ih nao. Hiu ung hŏ. Tơdah ya kơ hiu nanao, kăn lei mơh. Mâo mơh anôk klă, ƀiădah hưn. Ti anei kâo čiăng nao, hoặc là hiu mring, hiu jik jah. Hŏng ƀai dê, anei dih kâo mring, hưn. Kâo ôh nao jăn. Guah tlam mlam hruê, hiu jăn tŭ, anăn tŭ, kâo mâo mă yuôm. Ƀiă mơ̆ng anei knap leh, sĭt leh mâo ung, mâo mô̆. Lah kâo mă yuôm anei. Hiu lah, hiu dŏ mkăn anei. Dŏ dih leh, ƀuh kei anei, ƀuh kei dih, ŏng plư ŏng. Ŏng dôk mă kei anei, lŏm mă jăk, lŏm ăt kei ôh. Kâo anei ăt kei ya ŏng dôk, ŏng mtă, ŏng snăn mtă ya kei leh. Ba dih klei, arăng sĭt, čiăng bi soh pô, klei jhat kơ pô. Đăm ƀuh hŏ, đăm ƀuh hŏ ya. Tơdah ñu pô ñu mtă, ŏng hưn, ŏng mă, ñu mă, ŏng hưn. Jăk kơ kei anei ñu lač kơ pô, lač kơ pô jhat kơ pô. Ñu drei mă bruă hưn, ăn hŏ. Dua. Guah tlam mlam hruê, ŏng hiu lăn dơ̆ng, dơ̆ng prŏng rŏng asei mă, ŏng mâo mơh rup mă rup hŏng kei pô mkăn. Anei kâo mlač ôh ya. Dua mơh hei. Mlăn jih bi tih leh, mơ̆ng anei ŏng lač mâo mâo ôh. Tơ mâo lah ŏng mdah ti anei ya. Jih bi tih tơ ŏng mdah, ung ŏng đŭ. Mdah ung ŏng đŭ gấp đôi kơ anei. Ung ŏng lui ŏng ai mơ̆ng mă ai tui. Anăn, mâo yơh. Tơdah mâo anei hưn hŭng hŏ. Huĭdah kơ mơ̆ng anei ŏng jhŏng hưn ôh, huĭdah ŏng hêñ. Huĭdah ŏng dăp, huĭdah ŏng hêñ, kơ amĭ hêñ, kơ ama hêñ, kơ amĭ wa, kơ aduôn. Mơ̆ng êdei ŏng kŭt ƀuôn, msĕ kơ mơ̆ng jing. Wăt ti ŏng, msĕ mdah, mdah, wa mdih anei, ƀuh kơ ƀuh, mă mă anei, anei. Mdah anei ung, mă mă, mă čăp ôh. Hăn gơ̆, leh kâo hưn lŏ leh, kâo mâo ôh, tăp ŏng wĭt hĕ. Anăn leh hĭn, tăp leh mâo mâo ih. Snei mơ̆ nao, mơ̆ leh arăng lač kơ, arăng lač kơ snăk, arăng lač kơ jih jang. Leh kâo lŏ ngă kơ ih snei. Dŏ klei, kâo lŏ ngă điêt, klei hăng leh ih leh, dŏ klei mŭk ih anăn. Ih thâo leh, jăk jăk, arăng si ngă, klei dôk dơ̆ng tơ̆ng huă. Ih ƀuh leh. Ya kơ, lŏ tơ̆ng mông anei leh mông bi ul, kơ mông anei mei lŏ ƀuh, mei kơ lŏ hriê, anei mei kơ jing. Plui ih jing anei. Anăn dŏ anei ih ƀiă tơdah sĕ hŏng mông anei, mông leh, mông anei. Ih kơ mâo, ta kơ mă rup arăng, ta dŏ anei dŏ dih, djă dŏ anei, khăp kơ ih, ih găp ih boh lăn. Ih kơ mâo, ih mă rup anei. Tơdah ih djă pioh leh tơ gao tơ mông, bi mdah pŭ ta anei, ih lŏ pŭ dŏ anei ƀiă pŭ. Mông ih tŭ ih, ba, ih pa arăng, ih pa, ba, arăng ba. Arăng anei dŏ ñu, mông, ih dưm rup bi phung, mông ih mă, phung ih ñu boh, ih ƀuh tơ mông krah, mâo arăng rup, tơ mông phung ao. Ñu mâo kơ ñu ba tah tơ kăp ñu ñu, ñu ba ñu, ba tŭ ih. Anăn anei ih tŭ mâo dŏ. Tŭ mâo, arăng tŭ mâo, ya. Anăn, bơ anei, tăm drei nao pơ kơ tăp tui anei, drei mŭk klei bi ƀuh leh, mŭk bi ƀuh leh. Tơ anei, tơ anei bi klei bi lui ung mô̆ leh, tơ anei ŏng kuôl, tơdah ŏng lui mô̆, ŏng dŭm, ŏng čư̆ pă ti čư̆. Hă? Mă piu. Sĭt sĭt. Mă piu. Kơ anei snei. Jih jang tơ anei leh hŏ. Anei, mông anei, bơ ƀuôn anei ñu dê, ñu tui hiu hŏng mô̆ anak ñu. Leh anăn klei ñu ƀuăn rơ̆ng hŏng mô̆ ñu leh. Tơdah ñu lui mô̆ ñu leh. Ñu čư̆ pă ti 50 triệu kơ mô̆ ñu. Ih hmư̆ jih jang leh hŏ. Drei đru bi răng kriê, ƀuôn drei anak čô. Drei đru bi mtô lač yơh. Djŏ ôh drei bi mčhur, drei lui mô̆ anak, drei mâo ngăn bă ti trăng hŏ. Leh kâo lač drei mơ̆ leh 50 triệu mơ̆ leh. Leh kâo drei bơ. Sa, dua leh ngăn anei. Ñu tơ hŏ ñu lui, kơ ñu ku ƀuăn hŏ. Lui mâo tăn drei, leh ñu mâo ƀăng čô. Tăn drei, mâo tăn, lŏ blŭ srăng djŏ mơh. Djŏ, lŏ čăp jih jang anăn. Djŏ mơh. Djŏ anei leh, phải chịu gấp đôi tiền tơ kẻ. Anei kơ msĕ mơh, kơ msĕ mơh. Kơ msĕ, si thâo pơrtike snăn ti mnê mơh. Anei leh dŏ anei ñu luč. Kơ ta ñu luč. Dŏ anei, ti ŏng blŭ, blŭ ŏng bi kôl kâo dŏ ŏng blŭ. Ya, kâo tĭng kơ mnê leh ngăn klei. Ŏng kâo tĭng kơ kei, ŏng blŭ blŭ kei, ya kâo dŏ tĭng ŏng mnê, ŏng blŭ mơh. Ŏng khai ngă, ŏng khai ngă ngăn tĭng mnê. Ŏng bi kôl kâo. Dŏ, dŏ. Dŏ anăn dôk nguyên tắc. Kơ ra leh, leh, dŏ nguyên tắc, leh, ngăn ñu. Ya, kâo leh, kâo mă. Anei ñu mă lŏ yuôm, kâo kei yuôm anei. Leh, leh, pia. Krư̆ kyâo, a kyâo, dŏ tơgŭ, mnưh, jri. Tơ sŏ kâo klei, nô. Leh, leh, snei mơh dŏ, leh, lŏ mâo nao, leh, jing anei. Jing lŏ hĭn klei nao rŏ pia bi mă kông krah. Kâo mtă niar anei. Leh anăn nao rŏ pia bi kông krah. Ti tơ ung ŏng, ñu ƀuăn rơ̆ng tơ̆ng pioh leh. Leh sa mă ñu čiăng kơ mô̆. Bi ŏng sa mă čiăng kơ ung, ung leh čiăng dah lu ñu lui ŏng. 50 triệu hă ya. Mtrŭn drei, mtrŭn ŏng. Ngăn kôl anei. Ngăn ñu phải chịu gấp đôi. Si ngă, bŏ tĭng kơ ŏng, dŭm ŏng, tơdah ŏng mtrŭn drei ung, tơdah ŏng lui ung. 50 triệu mơh. Bŏ leh mơh. Tơdah ngă hdĭp dlông kăn tui leh mơh. Ñu lui ŏng 50 triệu. Ngăn leh ñu chịu gấp đôi. Bi ŏng ta ŏng lui ñu leh. Mtrŭn ñu 50 triệu. Ngăn ŏng leh luč. Ŏng mơh leh. Snăn gơ̆, luk anăn lŏ kăm čĭn. Tĭng tơ kei leh ñu gấp đôi. Ñu brei kơ ŏng. Dah ñu lui thu mdơ̆ng mâo mâo, nao pia mâo mâo, mâo mâo lý do nao Yuăn leh tê leh čăm. Mâo djŏ. Mă anei, bi mă anei. Sa, sa, dua, tlâo. Mă kơ. Anei, anei, dơ̆ng mă bưng anei. Sa, sa, anei. Mă bưng dơ̆ng anei. Iêu, iêu, sa, sa, sa. Anei, anei, tơngan jang anei. Anei, anei. Ai biết đâu. Thâo ta 20, ta 10, mă hai ñu. Ƀơi jih jang anei, lŏ prăk anei lĕ, 250. Hă? Wăng ta, tăt jĕ lah mâo. Tăt jĕ lah mâo, 120 sbei. Hă? Ê, anei, dŏ wăng gă, anei dŏ prăk dăm đeo, anei dŏ dŭm čô dăm đeo. Anei prăk anei, dua, dŏ. Păn kơ wa anei ha. Ñu mlŏ, ñu wăr leh ñu čăm ba ñu. Ngăn gơ̆ng kơ ŏng mâo lŏ păn kơ ŏng. Ba ngăn gơ̆ng dơ̆ng. Phần trăm 9 triệu anei. Hả? 9 triệu anei. 9 triệu. 9 triệu. Bơ đam mah 1 triệu ôi. Mah. Tơdah snăn leh, ih čuai leh, ih čuai leh, klei blŭ, ih blŭ anei lŏ, blŭ dei. Drei pia, pia. Drei mơ̆ phung găp djuê lŏ. Si ngă klei bhiăn. Ti tĭng ti mă kâo, kâo kăn thâo leh tĭng kơ drei mơ̆n anei. Arăng mă leh 10%, ƀiădah arăng mă leh tĭng kơ 12 triệu ya, berarti. Mâo mă klei bi kul anei, mă tĭng dua nah, mă kul anei, mă. Jing leh 10% mă tuh jing snăk. Mă tuh snăk. Klei bhiăn ñu leh dŏ. Arăng mâo lŏ mă ôh dŏ. 50. Ih blŭ anăn tơ tơ di in klei berkata ih leh tĭng klei bi kul. Mâo mâo djŏ snăn ôh. Grăp blư̆ arăng bi kul mâo, arăng mâo mâo mă ôh, tĭng leh phần trăm arăng mă dŏ, arăng bi kul mă dŏ tơ mlâo dih. Tơ klei arăng mă leh, tơdah tĭng tơdah čiăng ngă snăn tơ arăng klin mbĭt. Mă arăng anei arăng klin mbĭt. Tơdah arăng mă dŏ phung dua čô anei. Arăng mă tĭng leh phần trăm phung anei, arăng mă 60%. Tĭng arăng mă, dŏ tŏng arăng mă anei, arăng mă dŏ tŏng arăng mă. 50 triệu, 500 kơ 10%. Dŏ ya prăk lah dŏ tĭng. Nhẹ nhõm tơ dua nah leh anei. Kâo lač pơtă snăn, tơdah tĭng ti ti leh, tĭng leh phần trăm leh, tơdah ngă ti ti, tơdah truh kơ 1 triệu mơh dih. Kông kơ dŏ anei, kông wăt mah. Kâo lač snăn, tơdah kâo lač mă lač. Anei tơ mă tuh snăn, snăn mă tuh, snăn mă tuh. Kơ tia anei, kâo lač mă snăn. Ngăn krơ̆ng. Ngăn krơ̆ng. Jing čiăng nhẹ. Čiăng nhẹ. Bơ tơdah čiăng păn ngăn krơ̆ng dŏ, pơ tơdah tĭng tơm kŏ hlŏng tluôn, tơm truh 1 triệu rưỡi dih. Tĭng wăt mah anei, wăt mah, mơi 20, 13 triệu. 13 triệu. 9 triệu, 12, rồi là 1 chỉ vàng leh, tĭng hả? 1 chỉ vàng. 5 triệu. 5 triệu. 5 triệu là chín là 14, 14 là 7, 17 triệu. 17. 17. Bơ leh tơdah anei lui ôh, mâo tơdah sĭt phung anei bi lui tăm anei. Ya lŏ ai leh anei. Ya, ya. Trên 50 triệu. Snăn mơh, Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam độc lập Hàn Quốc. Hră čih pioh klei bi kul ung mô̆ kơ hă ƀuôn yă, leh hŏng Y Nang Yun. Dih truh mâo ƀuh mta dua nah găp djuê ti gŭ anei. Tĭng bi ala tĭng kơ ƀĭt khua tĭng kơ mniê. Bi ala tinei leh, Aê Bim, Aê Liôn, Aê Kham. Leh anăn mbĭt hŏng jih jang găp djuê tĭng kơ mniê ênŭm năp. Tal dua tĭng kơ êkei mâo Aê Suel, leh anăn Aê Mam Lơ̆ng, tinei Mam Lơ̆ng. Leh anăn ƀĭt khua, leh anăn găp djuê tĭng kơ êkei hŏng klei ênŭm năp. Snei nao klei bi kul, bi kul kă. Ngăn pah muh, 500. Thŭn đĭ dôk, 3 thŭn. Lui dua mă sa. Hŏng ênoh sa asăr mah, brei leh. Ŭn kơ ama amĭ, čoh truh kơ 4 triệu, lui sa mă tlâo, brei leh. Păn kơ ƀĭt wa sa blah, brei leh. Ngăn ƀĭt awa khua mduôn, găp djuê, djuê ngai, amai adei, leh anăn ngăn lu đa, snăn bi win, păn win, pin puôt, bi klin jih jang hŏng ênoh 9 triệu leh brei. Klei ƀuăn kơ klei bi kuôl. Gơ̆ nao hŏ phần thứ hai hŏ. Klei ƀuăn kơ klei bi kuôl hăp hŏng anăn. Tơ êkei lui mniê, 50 triệu lŏ mđĭ jing dua gấp đôi. Yơh mă hĕ. Đúng không? Tĭng kơ mniê lui êkei 50 triệu, ta lui jing luč. Yơh mơh hă? Jih jang găp, dua nah găp djuê, mâo ƀŭk ta truh, teh tinei mâo klei tŭ ư, snăn klei bi kgŭl hăp hŏng ênan Yuăn bi leh hlăm mrô 10, mông 15, hlăm hruê 30, mlan 4, thŭn 2022. Snăn bi ruê̆ klei bi kgŭl ti aguah anei. Snăn tinei mâo klei bi ala tĭng kơ ƀĭt awa, tĭng kơ êkei leh tĭng mniê. Tĭng kơ mniê lŏ. Nah, snei. Êlâo hŏng kơ drei čih ta ñu hlăm hră mơar drei, klei bi kgŭl kă sa jao leh leh. Snăn arăng hĭn leh. Drei dua yơh. Bi kñă. Bia jai lui ta čơ. Prăk kơ dlông kông kơ gŭ ih, klei blŭ drei leh leh. Hăn. Tơdah leh, kuah tlam mlam ruai, huĭ leh đuôn, huĭ leh čơ. Tơ tĭng kơ mniê, jăk jăk êa. Ba se, đó là. Bơ tĭng tơ êkei leh, mjăk hĕ roh, koh ur, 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 ur. Lui kŏ ku, ku mdơ̆ng. Mâo mâo, yơh, arăng pia mâo klei ôh, mâo boh ôh, čiăng lui mâo mdơ̆ng yơh. Pô dăng krô pô mkăn, dôk hĭn lĕ mkăn. Drei kgŭl kă leh, hlăm hră mơar drei mâo leh. Mtleh lŏ ñim bah čah čah ñu. Tơdah mâo hlăm klei kâo mâo ngei. Kăt mơ̆n. Ha, mă. Arăng ngă, ngă kâo kơ lĕ, lĕ ngă. Tơdah ñu bi kgŭl kâo kơ tŭ mă, tơdah ñu kơ ti mâo klei gơ̆ mă čih. Leh pô brei pô anăn kgŭl. Bhiăn kơ leh. Nah. Kơ prăk thư ký lah.